akho nto ibhayizisa lamajita over30 ngathi yintsula ye2K i-kryptonite lanto kulamajita iphela tu i-timing kodwa why kukwi-legend kwedini ezibuyele endlini namhlanje umuntu wayegqithelwe nge-boxing day yothenga isonka wabanjiswa ibele sesa-spring chicken yo washiya abantwana nabafazi nalo 10 bedroom house engxaki bafetshwa abantwana apha sengumnyebelelala ngokuyachwechweca engena endlini ixwebe namehlo lawa wana-life impatshampatsha ingathi isota ngamanzi kwalapha emzimbeni u-asisipho utye ibonus wayidibanisa ne-life savings avane uyo-explaina nje ububhanxa okwemfazini naye kamamele ke nje mbhokoze ekugqibeleni ijani but ke asikho lapho namhlanje guys so zii-wild animals kaloku lama-2K efonini yo azina-feeling ezanto eziya akwazi ukuqhekezela namhlanje ezanto eza ngomsi igqithi ngathi zizange yakubona zi-heartless ezanto i-emotion ezizaziyo ziyi-2 qha ubumnandi nosabawela into ze-love ne-attachments yo zingeni zancanywa ngontanga bazo zanto eziya entwana zincinci shiya ama-band 12 sezincekelele nje umane zigomfela lamaxhewukazi zifuna i-PS5 kaloku ne-GTI hayi ke zibafesha rhutha basisifonini ngathi ingolovane irhumba igolide enye into abatshana base-excited shem ingathi zi-intern kwezi office isentsha kubo le nto le apha iqele khona inje izawubona uba mani tengo uzawugoba umqolo ngusisinontutuzelo but ke wethu guys abantu shem nabo mani abasisaba mani yo abazude bangafethwa ke zezilayiti umuntu makahlale apha ahlale apha qha ezilonge ze-happy yena isiqu sakhe